Thawhlawmpi Sunday si caah khan Bible nih pekchanhnak kong a kan cawnpiakmi tete kha kan van zoh hna lai i thazaang kan lak ṭi hna lai tiin sawm kan duh hna. Pathian bia ka rak rel colh lai. Phungthluk bia a ngan pathum a hme pakua le pahra. Bawipa cu na chawva le na thilri theitlai hmasa bik hna in upat hna. Cun na rawl inn cu khat thluahmah in a um lai i na mitsur nennak khor cu mitsur hang in an liam lai. Cun phungthluk bia thiamthiam a ngan 11 a hme 24 in 25 tiang ka rak rel ṭhan lai. Mi pakhat nih siang ngai in a ṭhenh lengmang hna i a rum chin. A dang pakhat nih tinsi in um i herhbaunak lawng kha aa miak ko. Nun va siang law na rum lai. Midang kha va bawm hna law an i bawmh ve lai. Kan relmi Pathian bian kan zate cah Pathian than thluachuahnak kan pek piak ko seh. Hmasa ka rak chim cia bantukin nihin ni thawhlawmpi Sunday a si i zumtu hna nan lung chungah Pathian nih rian a ṭuan i siannak lungthin an pek hna i hi bantukin nan vun thawh ciomi tete in zumhnak biakam in siseh lawmman damman in siseh cheuhra cheukhat in siseh tukum tu cu thawhlawm kha kan tuah kho lo i pumh khawh a si lo tikah khan kan tuah kho lo i cuticun kan fellowship hi biatak tein kan fellowship le a rianṭuannak caah Pathian rian caah tiin kan vun ṭang cio tikah hin kum hi kan chok khawh a si i nan zate cungah kan i lawm tuk ti hi atu le tu te vun nawl i chim lengmang kan duh ko. Pathian nih a kut le a ke ah an hman hna i Pathian rian thiang ah hi bantukin Pathian nih an pekmi hna chawva tein nan rak i telmi hi a sunglawi tuk hringhran. Hihi nan rak pekmi te hin hika ah biakinn te hna zong hi ṭha tein kan hlang kho, timan meiman kan pe kho. Cun hika ah rianṭuantu hna kan ei kan din ding te te zong nan kan pek khawh i kan i lawm tuk. Cun khika lei ah sianginn lei zong ah hin fellowship nih rian a ṭuanmi a ummi sianginn zong zawtfahnak ruangah khan kai khawh cu a rak si lo nain kum dong tiang tluang tein phaisa lei ah zeihmanh chambaunak um lo tein tluang tein kan kal khawhnak hi si. Cun thong a tlami kan veh khawh hna. Cun a dam lomi hna tukum ah hin dam lo hi an rak tam ngai i kan rak ruahmi nak ah khin an rak tam deuh i cuticun dam lo hna tete hna zong hi kan rak zoh khawh hna. Cuticun harsa mi caah rian kan ṭuannak vialte hi Pathian nih an pekmi hna hika ah cheuhra cheukhat siseh lawmman damman siseh zumhnak biakam siseh nan rak thawhmi te hi si ti hi kan hmuh tikah hin Pathian nih a kut le ke ah an hman hna ti hi kan hmuh i kan nun chung te ah hin hi bantukin Pathian nih hman khawhmi kan rak si hi a sunglawi tuk hringhran ti zong hi ka lung ah ummi te ah hin ka lunglawmhnak tawi tein vun chim ka duhmi si. Cucaah cun kan nun chung te ah kan ṭuan khawh lio ah kan kawl khawh lio te ah hin Pathian ram caah hin cun harsa mi le hi bantukin Khrihfabu le rianṭuannak ah hin kan si khawh tawk te hi siang ngai tein i tel chin ko hna usih ti hi ka lunglawmhnak ah hin thazaang peknak zong in vun chim chih ka duhmi si. Mah tiang kha lunglawmhnak cu siseh law kan i lawmhnak hi a tam tuk ko na tein kan chimh si ahcun chimh ding hi tampi um lai i cuticun online le a can he khua a sami kan si tikah hin mah vial khan siseh law cun zarh fatin te zong hi hi peknak kong hi lunglawmhnak ah hin kan rak telh pengmi si ko caah hin mah vial hin ka ngol rih lai. I nihin caan ah hin Bible nih a kan cawnpiakmi peknak kong te hi kan zaten thazaang la ṭin hna usih ti hin sawm kan duh hna. I Bukit Tinggi hika ah SIBKL nih an ngeihmi resort center ah khin MCCU MCCU retreat kan kal. Mah lio ahcun MCCU lei in kan thimmi cu hodah si ti ahcun paper presentation a kan petu dingah kan thimmi cu Reverend Zathat kha si. Zeikom si hmanh ah hin amah hi advisor zong si i a um lio te ah hin ti khan kan ti. Amah zong nih cun Khrihfabu le fellowship caah a herh tin a ruahmi cu cheuhra cheukhat kong kha si cucu a kan pek i mah a chimmi chung zong ah hin nihin hi ka lak chihmi tampi um nain a hmasa bik te ah langhter ka duhmi cu zeirung ah dah zumtu an si ko nain Khrihfa an si ko nain zeirung ah dah cheuhra cheukhat hna thawhlawm hna hi an pek lo ti hi a ruang pathum in amah nih a hmuhmi te kha a langhter i ka lung a um ngai. A pakhatnak a langhtermi cu zei a si tiah cun zumtu a si ko nain cheuhra cheukhat a pek lo ahcun pek a herh ning kha a fian lo caah a si ti. A fian lo ca khan a pe lo, cucu a fian lo caah a si. Cucaah cun fian kha a herh caah khan cawnpiak kha a herh ti kha a pakhatnak ah a langhtermi a si. A pahnihnak ah Khrihfabu chungah asiloah pakhatkhat cungah lungtlin lonak a ngeih caah Khrihfabu a umnak Khrihfabu a um cu um ṭung nain Khrihfabu cungah khan lungtlin lonak ngeih asilo si ahcun minung pakhatkhat cungah pastor cung zongah a si kho, chairman cung zongah a si kho, Khrihfa upa hna cung zongah khan lungtlin lonak a ngeih caah khan pek lo kha a si thiam ngai ee ti khan ti. Cun a pathumnak ah a langhtermi cu zeidah a si tiah cun hakkaunak nih a tei tuk caah pek a ṭha ti zong a theih. Cun pek zong kha Bible zong khan a lung a fiang. Minung pakhat khat cung zong khan lungtlin lonak a ngei lem lo, a pe lo. Siahcun zeidah a si tiah cun hakkaunak nih a tei caah khan a si ti kha a rak kan cawnpiakmi chung tein a point a lakmi te kha ka hmuhmi a si. I a hman ngaite hihi thil hi a rak si thiam ngai. Sihmanhsehlaw hika chungah hin a point pakhat te hi a bik in ka lak lai i pahnih pathum kha cu kei ka chim kho lai lo, atu hi chan khat te lawng si caah khan zumtu hna nih cheuhra cheukhat pek a herh kha kan fian lo caah a si ti kha ti. Cucu kan fian khawhnak hnga caah hin Bible nih zeitindah a kan cawnpiak timi te hi nihin ah hin ka si khawh tawk ten a changchang tein zoh ding hi ka rak i timhmi si. I Bible Biakam Hlun chungah peknak kong kan rak hmuh i kan rak hmuh hmasa bikmi hi aho le aho an si tiah cun Kain le Abel hi an rak si. Adam le Evi hna nih an ngeihmi fapa hna an si. Kan zaten kan theih bantukin Kain cu lo thlomi si. Abel cu tuukhal a si, an ṭuanmi rian aa khat lo. Sihmanhsehlaw Pathian sinah hin an rak pek veve i Kain nih cun a lo chung chuak khan a pek ti kha kan hmuh. Abel nih cun zeidah a pek ti cun anih cu tuukhal a si caah khan a tuurun chungin Baibal nih fiang tein a ṭialmi cu a ṭha bikmi a ti. Pathian thiang thangṭhat si ko seh. A ṭha bikmi a pek ti. A thah i mah chung hmanh ah khan a sa chungah khan a ṭhat biknak kha a pek ti. Cu lawng si loin zeidah um rih ti si ahcun tuurun chungin a hmuh hmasa bikmi first timi le the best timi a pakhatnak le a ṭha bikmi kha Abel nih a pek ti. Cucaah cun Genesis a ngan pali chungah kan vun zoh si ahcun pakhat in pasarih tiang Kain le Abel peknak kong kan vun hmuhmi ah khan Kain nih a pekmi chungah hin a ṭha bik timi zeitik hmanh ah aa tel lo. Hmuh hmasa bikmi ti zong hi aa tel lo. Cheukhat pawl nih cun thawngṭha an chim ah an chim i Kain nih a pekmi cu thisen aa tel lo caah ti bantukin Jesuh khamhnak lei ah khan an vun chim i khamhnak lei ah vun chim ah khan cun a ṭha ngai ve ko. Sihmanhsehlaw Baibal chungah kan vun zoh ah hin zeitindah kan hmuh ti cun Kain nih a pekmi ah hin a ṭha bik zeitik hmanh aa tel lo. Hmuh hmasa bik zong aa tel lo. A pek ti kha si. Hawi nih a pek i a va pek ve ti hrawnghrang khan a pek. Nain Abel nih a pekmi cu a hmuh hmasa bikmi te kha Pathian caah pek. Amah nih ei hmasa lo, amah nih hmang hmasa lo. Pathian caah pek. Cun a tha i a sa hmanh ah khan zeidah si a ṭha bikmi kha aa thimmi Pathian kha a pek ee ti. Kain nih a pekmi cungah khan Pathian nih a cohlang lo i Abel le a raithawinak kha Pathian nih a cohlan timi kan hmuh. Pathian min thiang thangṭhat si ko seh. Cucaah cun hika ah hin a biapi tuk hringhran. Hebrew chung hna ahcun a vun pehmi cu Hebrew a ngan 11 a hme pali chungah cun a vun pehmi zeitindah ti Abel cu a ti a ṭha deuhmi raithawinak kha a pek ti. Cu a ṭha deuhmi raithawinak a pek cu zumhnak thawngin si. Abel nih a tuahmi ah khan zumhnak aa tel cu. Kain nih a tuahmi ah khan a pekmi ah khan zumhnak aa tel lo. Zumhnak aa tel lo caah khan a ṭha bikmi a pe lo, hmuh hmasa bikmi zong a pe lo. Zeidah a pek? Hawi nih an pek ti pungsan a pek. Abel cu zumhnak in a pek tikah khan hmuh hmasa bikmi a pek. Cun a hmuhmi vialte lakah a ṭha bikmi kha a pek tikah khan Pathian nih Abel le a raithawinak cu a cohlan ti kha Baibal i chung i peknak hmasa bik in kan rak hmuh khawhmi a si. Cun a pahnihnak peknak hi ahodah kan hmuh khawh ti cun cheuhra cheukhat in si i Baibal chungah cheuhra cheukhat a rak pe hmasami hi Abraham rak si. Cheukhat nih cheuhra cheukhat hi nawlbia in a si tin an ti i nawlbia in a rak i thawkmi si lo. Nawlbia a chuak hlan kum 600 hrawng ah khan Abraham nih a rak pek cang ti kha kan hmuh mi si. Abraham nih fapa Isak ngei, Isak nih Jacob, Jacob nih Joseph 12 sinain Joseph kan rak chim lai. Joseph kha kum za le kum hra a thi i a thih hnu ah khan Joseph a thei ti lomi Pharaoh siangpahrang a rak kai hnu khan Israel mi pawl hna kha sal ah a ser hna. Tawinak ten ka chim lai. Cuticun Moses kha Pathian nih auh ṭhan i a thim ṭhan i Israel mi pawl hna kha Egypt sal in a luatpi hna i rili sen an tan i ramlak ah an kal. These rawn ah. These rawn an phan hnu ah Sinai tlang ah khan Moses kha Pathian nih nawlbia a pek i pahra a pek. A ṭeng-nge he cun a tampi a si tiin Baibal thiamsang pawl nih an ti. Cu a ṭeng-nge chungah cun cheuhra cheukhat kha rak telh chihmi kha rak si. A hram aa thawknak cu nawlbia in si lo. Zumhnak kan pa Abraham a zumhnak in a chuakmi si. Pathian min thiang thangṭhat si ko seh. Cucu zumtu hna nih fiang tein kan theih herh. Sinai tlang le Abraham nih a rak pekmi kha kum zeizat a hla ti si ahcun a tlawm bik kum 600 a hla an ti. Nawlbia a chuak hlan, nawlbia cu chim hlah, Moses a chuak hlan kum 600 ah khan Abraham nih a rak pek cang timi kha kan hmuh. Zeitindah a pek? Genesis 14 chungah fiang tein naa manh caan ah Bible rel law na hmu lai. Abraham cu siangpahrang pawl hna teinak khan a rak kir i ti. Cu a rak kir lio ahcun Salem siangpahrang, Salem siangpahrang ti zong in an ti i tlangbawi ti zong in an ti. Cungnung bik Pathian tlangbawi le Salem siangpahrang a min cu ho si Melkhizedek nih khan Abraham cu thluachuah pek ah a dawn. Thluachuah pek ah a dawn ah khan zeidah aa ken ti cun mitsur zu le chang kha aa ken i Abraham kha lampi ah khan ral teinak in a rak kir lio ah khan a dawn ti si. A rak dawn i cutin an i tong tikah khan a dawn i thluachuah a pek. Abraham nih ral teinak chungin a hmuhmi hlonchaw vialte chung khan cheuhra ah cheukhat kha Melkhizedek tlangbawipa Salem siangpahrang kha a pek ti kha kan hmuh. Cucu Bible chung i the first person cheuhra chakhat petu Abraham a si ti kha kan rak hmuh khawhmi a si. Hika chung te langhter ka duh. Melkhizedek cu zeidah langhter? Melkhizedek cu chuahkehnak a ngei lomi si. A nu zong Bible ah lang lo, a pa zong a lang lo. Cucaah cun Hebrew pasarih ah kan zoh ṭhan tikah Melkhizedek cu ahodah a langhternak si? Abraham nih cheuhra cheukhat a rak pekmi pa kha ahodah langhternak si? Jesuh Khrih langhternak si. Salem siangpahrang, daihnak siangpahrang, vawlei cungah daihnak siangpahrang cu Jesuh lawng si. Pathian min thiang thangṭhat si ko seh. A rauh hlan ah daihnak siangpahrang, Salem siangpahrang a chuah ni tiin December ni 25 ah Christmas kan tuah lengmang. Salem siangpahrang si. Cun siangpahrang zong a si i tlangbawi ngan zong a simi cu vawlei cungah hodah um? Jesuh lawnglawng um. Jesuh Khrih cu nangmah na sualnak le ka sualnak ngaihthiamnak ding caah Pathian tlang thiang chungah hmun thiang bik chungah a lut khotu Pathian tlangbawi ngan si. Bawipa min thiang thangṭhat si ko seh. Cutin a luh tikah khan zeidah aa ken? Matthai 26 26 chungah vun zoh law zeitin dah ti? Bawipa thisa kan hmaan ah kan ka rak rel peng khah. Hihi nan caah ka thletmi ka pum a si. Hi chang hi i la la u law ei u. Hihi nan caah ka thletmi ka thi a si. Hi mitsur hang hi ding u. Chang le mitsur hang Jesuh nih zumtu nangmah le keimah kha a kan peknak kha khika lei Genesis 14 in rak langhter chungmi kha rak si. Cucaah cun nihin caan ah cheuhra cheukhat Pathian sinah kan pek timi cu zei he dah aa pehtlaih tuk ti si ahcun Jesuh Khrih a thi le a sa he aa pehtlaihmi kan si ti langhternak si. Cheuhra cheukhat um lo kan ti si ahcun Melkhizedek le Abraham cheuhra cheukhat an i penak le misur zu le chang an i penak vialte thluachuah an i penak vialte zong kha na caah pakpalawng si dih zaten. Cucaah cun khakha Bible nih a vawlei cungah a voikhatnak cheuhra cheukhat peknak kong a kan cawnpiakmi te kha vun langhter chih ka duhmi a si. Cucaah cun cheuhra cheukhat kan pekmi hi zeidah a si? Jesuh Khrih a thi le a sa he kan i pehtlai ṭhen khawh kan si lo ti langhternak a si. Cun Biakam Hlun chungah profet pawl hna hi Israel mi pawl nih cun an pale bantuk ah khan an ruahmi hna an si. Profet hmang in Pathian nih kum saupi hi Israel mi pawl hna, Judah mi pawl hna a rak hruai hna. Profet chungin a bik in cheuhra cheukhat kong a chimtu hi aho le ho an si tiah cun Amos le Malakhi an si. Cheukhat nih Malakhai an ti. Malakhai va si zongah khan va si ko seh law kei nih cun Malakhi ka ti lai i Amos 4 4 in 5 chungah zeitindah kan hmuh? Amos nih Israel mi pawl hna cheuhra cheukhat peknak kong a vun chim ah hin hitin ti hna: Bethel ah ra u law rak sual u ti. Gilgal ah ra u law sual chinchin u. Zing fatin te kha nan tho i raithawinak kha rak pu u ti. Nan cheuhra cheukhat kha ni thum dan ah rak pu lengmang u. Thilnu cawhmi puai kha Pathian caah tuah u. Nan lungtho tein pekchanhnak thawhlawm kha pe chan u. Tiin Israel mi pawl hna kha Amos nih a sik hna. Prophet Amos nih. Zeicahtiah cun ti Zeicahtiah cun nannih Israel mi cu nan tuah duhmi tham cu nannih Israel mi nih nan tuah duhmi tham cu thil ningcang tein tuah cio kha pei a si ko cu. Nannih Israel mi pawl nih tuah nan duhmi cu thil khi a ningcang tein tuah lawng nan duh ee ti. A ningcang in zeidah an tuah? Pathian caah puai an tuah. A ningcang in zeidah an tuah? Pathian sinah cheuhra cheukhat an pek. Ningcang in zeidah an tuah? Lungtho tein hnekchom zong an si lo. Lungtho tein Pathian caah thawhlawm an pek. Mah lawng lawng kha ningcang tein ningcang tein thil tuah lawng kha nan duhmi si ti. Nain an duh lomi zeidah a si? Pathian an duh lo. Pathian kha an ralchanh. Pathian kha an doh. Amah Pathian kha cu a duh hrimhrim in an duh lo. Sihmanhsehlaw Pathian caah pui an tuah. Pathian caah tiin cheuhra cheukhat an pek. Thawhlawm an pek. Mah tiang lawng kha si. Mah tikah khan zeidah si? Amos nih Gilgal ah ra u. Gilgal cu Israel mi pawl nih philh khawh lomi si. Israel mi pawl nih ral teinak an hmuhnak hmun si. Kanaan ram an luh lai i an tawnmi khua a si. Bethel ah ra u law sual u. Bethel cu zei si? Pathian i an i tawnnak Pathian inn si. Cucaah cun nihin zumtu kan nunnak zongah biapi tukmi cu zeidah a si ti cun thil a ningcang in tuahmi nakin Pathian kan duhmi hi Pathian nih a duh bikmi si. Pathian min thiang thang si ko seh. Amah Pathian cu duh ṭung lo, amah Pathian cu zeirel ṭung lo i thil kha ningcang tein cheuhra cheukhat na va pek ti bantuk kha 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 mah ruangah khan Amos nih a sikmi hna kha a si ti kha kan hmuh. A pahnihnak ahodah a si? Malakhi. Malakhi nih cun hitin ti hna, Minung nih Pathian cu hlen awk a si hnga maw? a ti. Malakhi a ngan pathum a hme pariatnak ah si hrim hlah asinain nan ka hlen ti. Nan cheuhra cheukhat le nan thawhlawm in nan ka hlen ti. Bawipa zeitindah kan hlen khawh lai tiin nan ka ti. Nan cheuhra cheukhat le nan thawhlawm in nan ka hlen e ti. Hika ah hin Lai Baibal nih hin hlen le deh ti hi hman cu mu. Nan ka deh ti si, nan ka hlen ti si. Kawl Baibal i a ṭial ning kan vun zoh hmanh lai. Hitin ti, လူသည် ဘုရားသခင် ဥစ္စာတော်ကို လုယူရမည်လော လုယူ timi cu chuh si cu. Minung nih hin Pathian ta a simi kha, Pathian chaw simi kha a chuh ding si maw? သို့သော်လည်း သင်တို့သည် ငါ့ဥစ္စာကို လုယူကြပြီ။ Nain atu cu nan ka chuh cang. Ka chaw kha nan ka chuh cang. Zeidah a chaw a si? Cheuhra cheukhat ka chaw a si. အကျွန်ုပ်တို့သည် အဘယ်သို့ လုယူရပါမည်နည်းဟု သင်တို့မေးလျှင်၊ Zeitindah na chaw cu kan i chuh lai ti nan ka ti ti. ဆယ်ဖို့တစ်ဖို့တို့ကို၎င်း၊ ပူဇော်သက္ကာတို့ကို၎င်း လုယူကြပြီ။ Cheuhra cheukhat kha nan ka chuh i cun raithawinak pekchanhmi ti thawhlawm kha nan ka chuh cang e ti. Kan pek lomi kha chuh a rak si. Pek lo sawsawh ah khan kan rak ruah i pek lo sawsawh khi rak si lo, chuh kha rak si. Mirang Bible aa ṭial ning kha a pin deuh rih. Will a man rob God? Minung nih hin Pathian hi damiah a ṭaih lai maw ti. Rob ti cu damiah ṭaih si cu. Damiah ṭaih cu zeidah ken si? Hriamnam i ken si. Meithal maw, nam maw, pakhat khat i ken si. But you say, sorry, yet you rob me. Damiah nan ka ṭaih i ti. Pathian kha a duh na lo bu in hramhram in damiah ṭaih kha a rak si ti kha kan rak hmuh mi si. Cucaah cun cheukhat nih thawngṭha chimtu nih an kan ti tawnmi cu zeitindah an ti ti cun cheuhra cheukhat Pathian ta a si, Pathian chaw si tin nan ti ahcun cheuhra cheukut cheuhra ah cheukua tah nanmah ta maw si ti bantuk pungsan in bia hi an hmang tawn. A si lo, kanmah ta si lo, vawlei cung kanmah ta zeihmanh um lo. Nangmah atu i naa hrukmi na angki hmanh hi nangmah ta si lo, kaa hrukmi zong hi keimah ta si lo, ka pum zong hi keimah ta si lo. Zeizong vialte hi Pathian nih sermi si, Pathian ta lawng te an si ti Bawipa min thiang thangṭhat si ko seh. Pathian ta a si komi kha kan i tlak lo bu ah, kan i tling lo bu ah khan thluachuahnak a kan pek. Cu thluachuahnak chung in a ti, cheuhra ah cheukhat kha keimah kha rak ka pe ṭhan u. A kan petu Pathian nih khan rak ka pe ṭhan u. Keimah upatnak caah hin rak ka pe ṭhan u ti kha a kan halmi si. Ei awk a ngeih lo caah a si lo, din awk a ngeih lo caah khan si lo. Amah upatnak caah khan a rak kan hal ṭhanmi a si ti kha kan hmuhmi a si. Cucaah cun cheuhra cheukhat te nanmah ta maw si ti bantuk biahal kha ningcang lo biahal ning si. Bible ning zong si lo. Fiang tein chim ko ahcun van le vawlei a chung a ummi vialte Pathian ta an si dih ko. Pathian nih a kan pekmi chungin cheuhra cheukhat te hi Pathian nih keimah ka ta a si tiin a kan ti. Khoika a chim? Leviticus a ngan 27 a hme 30 chungah theipar le saṭil in cheuhra cheukhat vialte cu Bawipa ta an si ti. Bawipa ca i a thiangmi a si ti. Bawipa caah a thiangmi an si. Cucaah cun kan pek tikah zeitindah pek hau? Hman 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 i a tangmi pek ti bantuk kha a si lo. Cucu Abel nih a pek ning zong si lo. Abel nih pek ning kha zeidah a si? A hmasa bik, a ṭha bik. Cucaah cun Pathian caah a thiangmi nu le hna nih nan vale rianṭuannak ah an kal i zan nazi pakua pahra an rak phan rih lo. Nan fale si i fale a felmi te nan si ah khan cun nan vale caah nan pale caah meh nan nganh dingmi kha nan ei hlan te ah khan kheng pakhat a ṭha tein nan chiah lai nan nganh lai. Nain pa le zei rel lomi pa va le zei rel lomi na hei si belte ah khan cun na ei na ei na ei lai nan ei nan ei nan ei lai i a tangmi kha nan hei nganh piak lai. Cucu kan fel lonak a langh ning kha si. Bible chung i kan vun hmuhmi zongah zeidah a si? Pathian nih thluachuahnak a kan pekmi chung khan kan hman rih lomi kha the first and the best cheuhra cheukhat kha Pathian caah cheu ti Bible nih a kan ti pengmi a si. Cucu biakam hlun i cawnpiaknak. Atu biakam thar ah kan lut hna lai. Biakam thar kan luh tikah hin teh Jesuh Jesuh vawlei cung i a nun lio ah hin zumtu pawl hna le lamkal sorry a zultu pawl hna le Judah mi pawl hna tampi a cawnpiak hna i cheuhra cheukhat a dong cang, keimah ka ra cang i cheuhra cheukhat pe ti hlah u tiin a ti hna maw ti hi Bible chungah kan zoh lai. Cheuhra cheukhat i pe u ti zong in a ti lo i pe ti hlah u ti zong in a ti lo. Nain Jesuh chan chungah khan cheuhra cheukhat kha an rak pek peng. Cheuhra cheukhat kong voikhat a chimmi cu Matthai nih record a tuah i Luke zong nih khan record a tuah, a tuah ṭhan i cucu vun komh in ka chim lai. Zeitindah a ti tiah cun an pek ning kha ningcang loin a pemi pawl hna sinah khan a vun chim. Zeitindah a ti? Matthai 23 23 chungah phungbia cawnpiaktu le Farasi pawl hna ti putenan rimhmui aithing tiang in cheuhra cheukhat nan pek aithing aimen chumhu tiang in cheuhra cheukhat an pek cu anmah chan ah khan chumhu um rih lo caah a si um sehlaw an pek rih lai an pek a herh lomi tiang khin an pek ningcang tein an pek Asinain a ti, nawlbia chung i a biapimi dinnak, zangfahnak, zumhtlak sinak kha zei ah nan rel lo. Luke chungah cun zeitin a ti? Farasi mi hna nan caah ṭihnung a va si dah! Pathian sinah tihang ṭamhnak putinan te hna, khanghmui te hna, an thawr te hna, a dangdang hna kha cheuhra cheukhat ah nan pek lengmang. A herh lomi tiangin an pek. Sihmanhsehlaw biading Pathian dawtnak kha nan thlahdorh. Biading an chim lo. Pathian dawtnak zei ah an rel lo. Pathian dawtnak zei rel lo bu bak khan cheuhra cheukhat an pek. Khakha Jesuh nih a chimmi a si. Cheuhra cheukhat an pek ko nain anmah khamh dingah a rami Jesuh kha zei ah an rel lo cu. Zeitluk in dah zei ah an rel lo. Lungpang cung hna in nam in thah ding i ti. Lungpang cungin nam nam ding hna an i timh cu lung in thi lak in cheh ding hna an i timh cu Jesuh kha zei ah an rel lo Pathian dawtnak kha zei ah an rel lo zumhnak kha an hlawt dinfelnak kha an hlawt cheuhra cheukhat cu a chu hmuh tiang ai men tiang ai velo tiang ai thing tiang a phunphun khan an pek i tihang ṭamhnak tiang kha an pek mah ruangah khan Jesuh nih a vun chim hna zeitindah ti A hmasa ta zong kha tuah u law a hnu ta zong kha thlahdorh hlah u. Chim duhmi cu dinfelnak, Pathian dawtnak, zangfahnak, zumhtlak sinak pawl hna kha tuah u. Cun cheuhra cheukhat pek zong kha daithlang hlah u tin a tinak kha si. Jesuh nih cheuhra cheukhat pe ti hlah u tin ve khat hmanh a chim lo. Jesuh nih Biakam Hlun chungah Pathian nih pe u a ti lai i Jesuh nih pe ti hlah u ti si ahcun Biakam Hlun le Biakam Thar in an i kalh dih lai i Baibal hi zumh ding zongah aa tlak lai lo. Cucaah cun Biakam Hlun i a chimmi kha Biakam Thar ah khan a tlin deuh tu kha a si ti kha kan vun hmuh khawhmi a si. Jesuh nih chim hi zei he dah aa lo ti ahcun keimah ka lungfian ning ah cheukhat zumtu khi thla lawng an cam i Baibal an rel huam lo. Cheukhat zumtu khi si ṭhan hoi i Baibal an rel i study an tuah tuk i thla an cam bal lo. Rawl zong an ul bal lo. Cu tikah zeidah si tiah cun Baibal an rel i Baibal knowledge khi a khat dih i thla an cam bal lo tikah khan nun cawmnak zeihmanh um lo. Knowledge an thluak tiang lawng lut, an lung chungah lut ti lo. Ti bantuk pungsan kha an um. Cucaah zumtu kan nun hmaan ah hin Bible rel lawng tein kan kalpi si ahcun a dik lo mi si. Rawl ulh lawng tein kan kal i Bible kan rel ṭhan lo si ahcun a dik lo mi si. Jesuh a chimmi hi mah he naa lo. Zeitindah ka chim lai? Thla zong cam law Bible rel zong daithlang hlah. Bible zong rel law thlacam zong hi daithlang hlah ti hen aa lo mi si. Dawtnak, zaangfahnak hna hi tuah law cheuhra cheukhat pek zong hi daithlang hlah tin Jesuh nih a chimmi tu kha a si tiin a phi vun langhter ka duh. Cun Jesuh thih hnuah Khrihfabu hi aho nih dah a cawmmi, aho nih dah piahtana vialte hi Pathian nih fimthiamnak pekmi in an phisin ti cun lamkaltu pawl hi an rak si. Lamkaltu pawl ah hin a bik in ahodah Pathian nih a hmaan ti si cun Paul. Lamkaltu pawl hna le Paul te hna nih hin cheuhra cheukhat pe ti hlah u, velngeihnak chan chungah kan lut cang hi tin an tin ha maw kan ti vei khat te hmanh an ti bal lo Bible chungah. Zeirungah tiah cun Jewish Christian pawl cu peknak lei ah khan an ṭhawng tuk ti kha kan hmuh mi si. Annih cu an cikawr in kan ti ko lai. New Year sinset in cheuhra cheukhat cu a rak kalpi mi an si cang. An fel tuk. Na belte ah cu chungah cun Paul nih hin zeitindah thazaang a rak pek hna kan ti cun Korin kuat hnihnak dal kua cangruknak chungah hihi philh hlah u a ti hna. Thlaici tlawmte a tuhmi nih tlawmte a zun tawn. Tampi a tuhmi nih theipar tampi a zun tawn. Hihi philh hlah u law tin ti hna. A tampi nan pek ahcun a tampi nan zun lai tinak kha si. Cun a hme pasarih ah zeitindah peh? Cucaah nanmah le nan lungthin nan i thleh ning cio in rak tho u. Nan thawh tikah ngaihchih bu le hnekchawm in si hlah seh. Nan pek tikah khan hnekchawm le ngaihchih bu tu in si hlah seh ti. Lunglawm tein a thomi kha Pathian nih a dawt hna. Lungtho tein, lungtho tein, lungtho tein pe u law ti hi Paul nih a rak cawnpiakmi hna a si. Hnekchawm in si hlah seh. Cun i ngaihchih va pek hnu ah khan ah mah za ka pekmi cu kaa ngaihchih tuk ti bantuk pungsan hi ngaihchih bu in pe hlah u ti kha a rak ti hna. Cun lamkaltu a ngan pakul a hme 35 chungah zeitindah ti? It is more blessed to give than to receive. Hmuh le nakin peknak lei ah hin thluachuahnak um deuh ee ti. Lamkaltu Paul hna nih an rak chim pengmi kha a rak si ti kan hmuh a si. Cucaah cun pek cu thlaici tuh he aa lo. Thlaici kan tuh tikah facang kan cin tikah ekah pathum a cinmi le ekah 30 a cingmi khi kan van zoh si ahcun kum vui i kum kan vui tikah khan kan lakmi kha zeitik hmanh aa lo lai lo. Ekah 30 a cingmi cu thlaici tampi a vorhmi cun tampi kha a zun ti kha cucu Paul nih a kan cawnpiakmi khan fiang tein kan hmuh khawhmi cu a si. Cun zumtu hna nih kan pek tik zongah hin lunglawm te le siang ngai tein kan pek ding hi a biapi tuk ti hi mah tu kha lamkaltu pawl nih a kan chimmi cu a si. A si ahcun cheuhra cheukhat biakam hlun chung i pekmi hi biakam thar chungah teh a herh ti lai lo maw, nihin Khrihfabu kan chan ah teh a herh ti lai lo maw ti hi vun chim ka duh. A tam deuh in kan vun zoh si ahcun Khrihfabu a tampi nih hin cheuhra cheukhat hi rak pawm a si. A pawm lomi Khrihfabu hi pahnih hrawng pathum hrawng lawng an um. Vawlei cungah hin Khrihfabu tampi denomination tampi um lengluangmi lakah hin cheuhra cheukhat a pawm lomi hi Khrihfabu pahnih pathum hrawng lawng um. A za in kan ti lai cu te hi cu pawm a si. Upama kan chim si ahcun Laitlang ah a tam bikmi Baptist a pawm, CJC pawm, AG pawm, Methodist, Presbyterian pawm dih kha a rak si ko. Na bel tiah zeitindah um tiah cun mah a chung i ummi zumtu pawl nih khan pumpak tein a pawm lomi ti bantuk te hna cu rak um kha a si. I biakam hlun le biakam thar umtu ning kha tlawmpal te cuai thla in ka rak chim lai. Biakam hlun chungah Pathian nih a ka Israel mi pawl hna a pekmi nawlbia lakah Pathian dang bia hlah, siasal bia hlah tiin biakam hlun chungah a chim. Biakam thar ah teh cucu kan hlawt cang lai maw? Biakam thar chinchin ahcun siasal biak cu hakkau tuk hi a si tiin a kan ti cu. Biakam thar zong ah hin siasal biak hi a kan awnh hrimhrim lo. Cucaah cun biakam hlun le biakam thar hi zeitik hmanh ah aa kalhmi an si lo. Anmah le anmah thah hmang zong an si lo. Biakam hlun nih chimmi kha biakam thar nih thah dih ti bantuk te hna kha a phung zong si lo. Cun Pathian min ningcang loin hmang hlah tin nawlbia pahra chungah aa tel. Kha atu cu velngeihnak chan ah kan si cang. Pathian min hi ningcang lo tein hman a ngah cang kan ti lai maw? Ngah hlah ee. Velngeihnak chan chungah pe ningcang loin hman ding hi kan i ralring chinchin ding cu. A pathumnak nu le pa upat hna tiin nawlbia pahra ah Moses nawlbia a kan pek. Kannih cu nawlngeihnak velngeihnak chan chungah ummi kan si cang, a luatmi kan si cang tiin nu le pa upat loin maw kan um lai? Si hlah ee. Pathian nih a fale pawl caah pe kan pekmi si cu. Na nu le pa na upat si ahcun na chan a sau lai, ram chungah thluachuah na hmuh lai tiin Paul tu nih khan Moses nih a rak chimhmi nawlbia kha a lak ṭhan i Efesa khuami zumtu pawl hna kha thazaang pek hna cu Pathian min thiang thangṭhat si ko seh. Hakha si pakhat le pakhat an i thah bal lo. A peh tu in an i peh lengmang cu. Cun Biakam Hlun chungah nawlbia ah lai va nawng hlah ti si. Kannih cu biakam hlun kan si ti lo, biakam thar kan si cang, long zalong mi kan si cang, a luat mi kan si cang. Khrih thisen thawng in kan lut cang ti lai nun a ngah maw? Ngah hlah e. Vawlei ah thong na tlak lawng si lo. Lai na nun ahcun hell na tla rih lai. Cucaah cun Biakam Hlun chung i Pathian nih Jehovah Pathian nih a kan pekmi paohpaoh kha Jesuh Khrih nih a zaten a thah maw? Thah hlah. Na belte ah thil pakhat um zumtu hna nih kan i fian ding ah sual raithawinak caah sacrificial law timi sacrificial law raithawinak caah rak tuahmi paohpaoh kha cu Jesuh Khrih vailamtahnak i na sual ka sual caah Jesuh nih a thisen in raithawinak a nunnak pek raithawinak pekmi ah khan a zaten tlamtling cang. Cucaah cun nihin caan ah zeidah na tuah herh ti lo tiah cun Israel mi pawl nih an rak tuah lengmang mi kum khat ah vei khat sual raithawinak an rak tuah lengmang mi kha nangmah nih cun caw le na le meheh le tuurun hna le thuro hna thah i sual raithawinak na tuah herh ti lo. Jesuh nih an tuahpiakmi ah khan za ah za tlamtling cang. Pathian min thiang thangṭhat si ko seh. Atu ah hin Karmel tlang hrawnghrang ah hin sual raithawinak na tuah lai, ar nakin ar rang e ti bantuk te hna tuahter a hmangmi an um cu cawnpiak sual si mah kha a si ti lo. Cucaah cun thluachuah hmuhnak caah nawlbia a rak kan pekmi khi universal si. Vawlei hram thawk in a si peng i a dongh tiang a si peng lai. Dongh tiang si peng lai. Sihmanhsehlaw sual raithawinak caah rak pekmi tu cu Jesuh Khrih nih rai a kan thawipiaknak ah khan a tling cang ti. Cucaah cun nihin caan ah cheuhra cu ka zumtu hna nih kan pek ding si maw? Kan pek ding si. Kan pek hrimhrim ding si. Nu le pa kan upat ding si maw? Kan upat ding bak si. Pathian min ningcang loin kan hman ding si maw? Si hlah, si nai sai hlah. Khakha a zoh zia le a thlen zia kan thiam a herh tuk mi si. Biadonghnak lei ah ka rak lut lai. Peknak hi Pathian sifak caah a si lo. Cheuhra cheukhat kan pekmi hi Pathian nih a hmang bal lo cu. Aho nih hmang ṭhan? Khrihfabu rianṭuannak ah kan hman ṭhan. Damlo zawtfah pawl hna, hmeinu hmeipa zoh zohkhenhnak caah khan kan hman ṭhan. Pathian nih zeitik hmanh a hmang bal lo. Mah bantuk rianṭuannak caah khan Pathian nih rak pe u tin a timi kha si. Amah ca miaknak pakhat hmanh um lo. Aho ca miaknak si? Zumtu kan ca tu ah khan miaknak kha rak si. Lungthin tu kha rak kan hal i si. Lungthin kha duhmi si. Veikhat zong ka chim cang. Ka fapa he dawr pung ah kan kal si ahcun chocolate te khi aman zeizah hman si lo fangkhat fanghnih te si mah khi a ka hal peng i ka chok piak tawn. Atu zong khi si khika le kan phan si ahcun chocolate stick a ka ti peng. A ti lo si ahcun fish ball a ka ti ka chok piak. Ka chok piak i fale cu an kan daw maw ti kha theih kan duh ve ka hal cu chocolate rak ka pe ve fish ball rak ka pe ve ti kha ka hal tawn cu asilo si ahcun Sarah hi pakhat pe ve ti khan ka ti tawn cu a siang lo cu pahnih pathum ka chokmi chokpiakmi chungah pakhat te ka halmi kha a siang lo cu rak ka pe seh law ka ei nemmam lai lo U ngakchia kum nga kum ruk hmai ahcun chocolate cu he ten kaa cuh i ka ei lai ei hlah e ei hlah ka ei lawng ka ei lai lo. Zei ruangah ka hal ti ahcun chocolate kha ka duh tuk caah a si lo. A lungthin kha ka halmi a si. Fishbowl kha ka duh tuk caah a si lo. A lungthin kha ka halmi a si. Fishbowl tham cu kaa chok duh ahcun kaa chok ko lai ta ka duh ahcun ti tampi in kaa chok ko lai. Chocolate hna zong tampi kaa chok ko lai. Amah hal hau lo. Keimah nih ka phaisa bawm in ka cawkpiakmi chung te khan a ka daw maw tiin a lungthin kan ka halmi te kha a si. A ka pek ahcun kaa lawm tuk. Zeitin dah ka ti? Thank you ka ti. Nangmah ei ṭhan ka ti. Ka pek ṭhan. Amah zong aa nuam, keimah zong kaa nuam. Pathian nih cheuhra cheukhat keimah ta si rak ka pe u tiin a kan timi Pathian miaknak ca hloknak ca a si lo. Nangmah kha na ngeihmi tlawm seh ti a duh ca zong ah a si lo. Zeidah a si? Pathian nih thlaw ah chuah an duh caah a si. Pathian min thiang thangṭhat si ko seh. Na lungthin an halmi si. Ka lungthin kha a ka halmi si. Cucaah cun zumtu hna nih khakha kan fiang i kan pek si ahcun Pathian zong aa lawm bak. Pathian kan upatmi si cu a bia ning tein kan tuahmi si caah khan Pathian kha kan upatmi si. Proverb nih cun na chawva in Pathian kha upat law a ti. Pathian kan upatmi kha si cang. Pathian kan upat si ahcun Pathian aa lawm. Pathian aa lawmh si ah khan cun zumtu hna kan caah thluachuahnak lawngte si. Zei thluachuahnak? Lawmhnak thluachuah, daihnak thluachuah, vawlei thluachuah, van thluachuah, tefa thluachuah, nu le pa hna nih ngandamnak thluachuah, thluachuahnak Pathian thluachuahnak tin kan timi hi a rel zia zong kan thiam cawk lai lo. A tampi si, a kau tukmi si. Khakha kan pek lai ti. Pathian khuaruahhar Pathian a sinak cu mu hitin si. Keimah ka ta khi Pa Zual nih siapa he tin keimah ka ta khi rak ka pe seh law thank you ka ti lai dih ko lai. Cu tluk pipa in kaa lawm lai lo. Cun Pa Zual kha keimah ka ta na ka pek i kaa lawm tuk tiin laksawng zong ka ṭhenh lai lo keimah ta pe seh cu. Pathian cu khuaruahhar Pathian a sinak cu peknak ah hin si. Zeitindah ti? Cheuhra cheukhat cu keimah ta a si ti. Nangmah ta khan ruat hlah. Amah ta a si. Amah ta a simi kha amah kha kan va pek ṭhan tikah khan ti amah ta a si komi kha amah kha kan va pek ṭhan tikah khan thluachuah van luhnak kan thlet hnawh hna lai a ti. Bawipa min thiang thangṭhat si ko seh. Van innka kha ka ong lai i thluachuahnak kha kan thlet hnawh hna lai ti cu kan pek hna lai ti hmanh si lo a thlet bak in kan thlet hnawh hna lai a ti. Cucaah cun kan biakmi kan Pathian cu khuaruahhar Pathian a si. Amah ta a si ciami kha fel tein kan va chuahpi ṭhan tikah khan thluachuahnak tampi a kan petu rel cawk lo minung thluak nih tuaktan khawh lomi thluachuahnak a kan petu a si ti hi nihin caan ah kan zaten thazaang kan i lak ṭi khawh tawk siseh law kan zate cah Bawipa nih thluachuahnak kan pek piak ko seh. Lunglawmhnak tampi kan ngei.